Pao kapā hi mashokranglakha, ishiwui Certificate of Appreciation akha mihaoga. Certificate of Appreciation hi ishiwui usher sāda khalei, ningtonglāk eina, lungsanlāk eina sāda khalei Pamyalali miki kajina. Nathum church toilāk eina kāda khaleibingna theileira, kakha rimeithuida nathumna khamongli samphangda khalei hi Pamyalali samphangda khaleina. Pamyala hi usher ngachaili sincere sālāk kahaiya mi akhana. Ana usher kasā mang maningla ishi church wui chākhamang chi, chila ana hāngmilaga khuirā kajina. Sunday kachida darkar leihaiakha. Chieina Pamyala hi ara awui master hi kuphaokida shimshong otpam ungyangthuiga jihaira. Chieina a hi Bangalore chihaora. Aja rāda khalei Sunday li zatthuihaoda hāngda lei, ishiwui anniversary li pamsāra hi. Chieina Pamyalali ningshilāk haira kaji hi, kaja amha sāda ali Certificate of Appreciation hi mingaida lei. Kala awui otsak, awui mirin khamathā chi mi kachungkhana yangkhuilaga tamkhui shikhui ngasāranu. Ara Pamyalana hili rālaga awui certificate chi rākhuimihaolu. Lairikla themlāk kajina, pass la mathālāk eina, division mathālāk eina shoklaga pass sākahaina. Ishiwui Shimrei John wui thili a kharāna, ishiwui usher kasā hi. Arui hili pamda khalei, or maningakha YouTube li nganāda khalei ngasotnao nathumli, nathum zingkum 10 kakā atam tharan chili, na aja Bangalore pamsāra da phaningsāla? Bangalore li ot sāsāra, tamsāra, yaothuisāra da mi kachungchang maphaningda leira. Or maningakha YouTube li nganāda khalei, nathum keinungli pamda khalei, or khangateili ot sāda khaleibing chi, i chili pamsāra, i chi ot sāsāra kaji kachungchang maphaningmada leira. Ithumwui mirin hi ithumna program sāya. Kha Varivarana ithumwui vang phākhamei leihaokida marak akhaliya ithumli Varivarana chili vālu, chili pamlu, chi ot sālu kaji hi ngavai. Paul la kachangkhat pao awui pao khamathā hi, aruihon ithumna Asia hoda khalei apam chili a vāhāshokngai jina. Kha Manglā Katharana mamayāmada aruihon ithumna Europe hoda khalei apam chili a khavāna. Ithumwui mikumo mirin hi ithumna plan sāsera. Kha ithumna plan kasā thāda maungtāmada lei. Thailila, ithumna Varivarali shitsangakha, nana kapam pam apam chili, nana Varivarali phāda leiakha, Varivarana nawui mirin chi ungshung ngasakmira. Ithumwui mirin hi Varivarana ithumli semmihailakha, thāda seichangli ram jungle li chihokahai thāda kasā maningmana. Seichanga thāda akhavana chihohailakha, kharali thāda ana zathuihaowa. Akhavapana maphāluimana. Naolāk eina thāda akhavapana vāhomkhui jina. Ithumwui mirin chi hi mathāmana. Varivarana ithumli hommishonna. Marak akhaliya nana ningkachāng chi, ina ningkachāng chi maungtāmana. Chi atam tharan chili ithum ning kateo hila leipapama. Kha Varivarali ithumna yangda leiakha, ithumwui mirin hi ungtāpapama. Aya hi i Coimbatore li train tongkida katāna, Coonoor wui eina, Ooty ngalemli khalei apamna Coonoor hi. Chieina chili ili tāthākhami iwui ngasotpa hi ana awui mirin khararchan hāng jina. A hi mission li ot sāngailāk haokida South India li sārada a hi program sāsā jina. Kha shimkhurwui program na masāpaithukida a hi North India li sanghaina. Chieina Varivarali otram ngathuihaora da a hi North India li ninghaklāk eina Kala ringphālāk eina shanghaowa ji. Chili theological college akhali vāpamlaga, ana kaphaning eina ngateihāng eina shokrasai ji. Apava Varivarali ot ngamathulaga ringphālāk eina pamra da kavā dala. Kha theological college li kavā atam tharan chili ringkashi hāngkhavai maleithui ji. Ot sāphok chieina. Tolopla shāmati mi ji, chi atamli 1984 atamli ne. Shāmati hi thāda ringshapa. Mayarnao akhava vang thāda ngavenglāk eina ringkashapa maningmana, kha thāda ringshap china. Ana hāngda awui shim bhara phazākhavai misārailaga awui pocket money hili taida khalei 100, lupā 100 taida khaleina ji. Chi atamliya ila Bangalore li pamsāhaokida, ina phaningungakha sabon akhali lupā 4 mi, 3, 4 mi jina. Chieina 100 hi thāda ringshap china. Chieina hotel kasāli vākha, thāda 50, 80 hotel khamathāli vākha, 50, 80 einala sāpai jina. Kha chili vālaga a chi awui mirin ana kaphaning eina ngaraichāda mashokthuakida sipsālāk haowa ji ali. Atam chitharan chili college li tamkasā mi akhana ali ngasokhuilaga, ngachonmi mamānlaga, awui sipkasā chi theilaga, na hili mapamluilu. Ara Coonoor kaho apam chili Sunday school wui union akha leiya. Chili tāpamhaolu da ali chihoda hai. Zingkum thumrāda phangā, aruiya Coonoor li ot sāhaira, naomayara khanila sakzā haira, apreiva, ani khanimang arui ringphālāk eina pamda khaleina. Ana North India li shanghaida kashang maningmana. Sipsālāk eina sākhuiya. Awui mirin hila, awui ministry hila, Varivarana ili hili chipamla, kaja ana question kachungkha sāhaowa. Kha chili khavā eina, sipkasā apam chili khavā eina, chili ngasotnao akha samphanglaga, ngasotnaopa china ali Coonoor li India Sunday School Union li chihokatana. Chieina awui mirin chi chithāda semkhui china. Ithum mi kachungkhala aja Bangalore li pamsāra, Chennai li, Mumbai li, Hyderabad li, Delhi li, Shillong li pamsāra kaji hi ithum maphaningda leira. Kha ithumna pamda khalei apam hi Varivarawui program lei jina. Varivarawui program chili ithumna khangasun makhangasun chiya matheithura, yang? Kha program lei jina. Kali kasāda Bangalore li nali lairik tamlu jihaiakha, nana mathālāk eina tamkhuihaiakha, nawui mirin chi hiwui eina semkhuilaga mathālāk eina zatkhuipai jina. Showroom li ot sāda khaleibingla, spa li ot sāda khaleibingla, flight attendant sāda khaleibingla, nathumwui mirin hi hili thāda rāk ichamchamlāk eina rākakān maningmana. Kha Varivarana hili mirin semkhuilu, sākhuilu kajina. Bible katambinglila, hili rālaga tamlaga mirin hi semkhuilu kajina. Ithumwui mirin hi ithumna khayangli amarakhali ningteopailāka. I hili pamda khalei khiwuivang eina hiyākha sipsāhao. I Varivarali shitsanglakhala khiwuivang eina iwui ningli chingri kahai chi maleithu. Varivarana ili matheimithula kajila ithum marak marakli question kasā hi lei jina. Kha ajawui khararchan eina katheipava, ithumla hāngsatheipava, Paulna ana vākhangai apam chili Manglā Kathara china mavāngasakmana. Ana samphangda khalei Lydia hila, a hi Philippi li ot kasā hi, ana ningchānglāk eina khavā maningmara. Kajipava ithumwui apam, a hi Thyatira kaji apam eina rāi da hāngda lei. Ana pamkhangai apam chili khi maramwui vangla matheithura, mapampaithu kida Philippi li a hi business rākasāna. Paulwui atamliya Manglā Kathara china tharzari eina hili vālu, hili pamlu kaji hānga. Ithumwui atamliya chikathāwui facilities hi pangda maleithura. Kha Varivarawui akhonna ithumli rāshonda khaleina. Na hili vālu, hili pamlu, hi ot sālu kaji hi Varivarawui akhon, Manglā Kathara akhon hi nawui shimkhur eina rāpai. Nawui ngasotnao eina rāpai. nawui pastor eina rāpai. Achonthang Friday thang chi ili hili pamkasā yaronao akha, Bangalore li pamkasā yaronao akha, kha arui city khangateili pamda khalei akhana, ili church akhana, church wui mi khani kathumna rālaga khararchan sālaga ashiwui church li zanghaosei da hāngda lei, kathā sākhala, chieina ina, ai, ashiwui church i theiya. Khamatuiliya thāda mathālākra, shimlākra. Kala athumna nali hi sāmira, hi sāmira kaji hāngrāsāra. Kha naoda na ningchotra. Naoda na khanang haora, mavālu, awui church pa chili zanghaosika, da chukmajasai ji. Kha ina, chipa chili mazanglu, nawui vang kula shikapai lei kho, da hānglaga, ina, ali mazanglu hāngra, zangsāni khala mazangsāni khala matheimana kha, ini khararchan athishurdava mazanglapai, da phaninga. Ana ili kharewui eina telephone sāga da kharewui eina ngarānrā kahaina hāngda lei. Tamraka akhali ithumwui mirinwui songzā hila, Varivarā mashāchangna marāhāngsāilala, deacon, pastor bing eina, evangelist bing einala rāpaida khaleina. Varivarāna hili sālu, hili vālu kaji hi. Paul la Asia pali vāngailaga mavāpaithuda Europe pali vāhaowa. Ana kaphaning eina rākashok chi ngateiluida. Ali awui vision li rākahopa chiya yaronao akhana rāho jida Macedonia li rālu da. Kha ana Philippi li pao vāshoklaga samkaphang chiya shanao akha, Lydia li samphang china. Chieina ithumna kaphaning eina, ithumna ngarānkahai eina, Varivarāwui ngarānkahai hi maraka akhali ngakaikhang eina shoka wo. Nana kaphaningli hithāda sālapai da phaning. Kha Varivarāna khuirākhami paliya ngakaikhang eina akha khuirākhami, mathākhamei khuirāmi kajina. Lydia hi ichamchamlāk kahaiya shanao maningmana. A hi leilonlaga paisa singlāk kahaiya, shānglāk kahaiya shanao akhana. Atam chitharan chili shanao akhana paisa singkahai, shāngkahai hi, hi a magun khalei shanao akhana da ithumna khuisangpai. Khiwuivang khala jiakha Jishuwui atam, Paulwui atamli shanaobingli mishanli mazangmana. Chieina athumna business sāga, lairik katamga jihai kala khamong mashomimana. Hikathā atamli situation chili shanao akhana, mina na masāpaimana, marāpaimana, nali makatomara kaji apam chili shanao akhana leilonlaga shāngkahai hiya a hi magun leikachang kahaiya shanao akhana da. Kala awui otsak manga eina Paul lila sheba sākhami hi, himangla maningla khanaolila samphangrā sāra. Ithumwui mirinli hikathā hi kachungkha leina. Nana kaphaning eina mungkatai chungmei. Nana hithāda sāra kaji chi mungshok lei. Kha chiwui vang eina ning mateolu. Varivarāli, Lydiana Varivarāli phāda khalei thāda, khorumda khalei thāda, ithumna sākha ungta papamra. Ungta papamra. Iwui mirinwui khararchan thāda akha kateo ina hānghaowa thāda. Ila yaronda leilakha Varivarāli phāya. Kha Varivarā chi tālāk eina khalei thā, i theology tamda khalei atamlila. I ojā kasā atam tharan chilila Varivarā hi tālāk eina khalei thāya. I Chennai li tamngaida khavā maningmana. Iya Chennai, iwui ningli, i Chennai li tamra da iwui ningli maleilāksāmana. Kha chili i chili vātama. Kala chili ojā sāra kaji iwui ningli maleilāksāmana. Kha chili sāi. Chi atamliya iwui manglārin hi thenglāk kahai thāi, Varivarā hi tālāk kahai thāi. Kha chili pamsā chieina iwui mirinwui songzā hi Varivarāna semmilaga aja hithāda rākashokda lei. Chi atamli i pung pālāk eina leisai. Kha thālala Varivarāli phāshon, seihā sāshon haokida iwui mirin hi thāda ungkatāna. Lydia lila Varivarāna Paul li samphang khavai, aramli mapamsakla Philippi li chihorai. Kala Lydia hi Varivarāli kaphā misai. Paul wui pao kaphā nganā chieina, pao kaphā chi nganāpai khavaiwui vang Lydia wui wuklung hi Varivarāna shomida hāngda leida. Ithumna Varivarāli ithumwui wuklung khamong shokhami hi, na iwui pangshap eina shokhami maningmana. Kha Varivarāna shokhamina. Hi lukhamashan eina kharāna. Ithum kachungchangna kaphaning paova, ina shitsanghaida, da phaning jina. Chi mathāmana. Nana shitkasang hila, Varivarāna khamong mashomiakha, mashitsangpai jina. Khamong shokhami hi ithum mi saikorali shomi jina. Kaikhabingli thakmeida shomiya, kaikhabingli huimeida shomiya. Kha hi Varivarāwui thangkhamei, thangmet alungli shokhamina. Shokhami atam tharan chili ithumna chili vātsāhaiakha ithumwui mirin hi thāda vā jina. Mangā vā jina. Varivarāna Lydiawui wuklung chi shomi chieina Paulna paokaphā hashokda khalei chi ana khuisanghaowa. Kala khuikasangwui mirinwui khangachei chila amahā kasāda Paul eina ngasotnaobingli, iwui shimli rāzanglu, rāpipamlu, rāphazālu da hānga. Ithum Varivarāli shitsanghaiakha, ithum kakhuimang maphaningmana. Ithum mika jihaowa, wuklungli rāhaowa. Iwui atam mika, iwui yang mika, iwui lan mika. I khumi ma sātheihaowa. Lydia hi Varivarāna awui wuklung shomi chieina khumi ma sātheihaoda. Paul eina ngasotnaobingli shimli sheba sāmihaowa. Ithumlila Varivarāna chikathā tanja chi aja haptali khuirāmirāsāra. Tarik 31st ishiwui anniversary li ngasotnao kachungkha city khangatei eina rārāda lei. Athumli ithum ngasotnao khumi ma sātheida sheba sāsa hili kharā atam tharan chili. Ithumwui sheba sat eina athumwui manglārin hila reikasang ngasāranu ithum kharā atam tharan chili. Kala ithum aja church kāda khaleibingla, makāda khaleibingla, manglārinwui pongli reisangda lei kaji hi i hāngngai. Hi kathāda theikhala jiakha, nathumna ngalonda khalei chieina theishap jina. Ithumna seihā sāmikida nathumwui dukan khavā atam tharan chili, nathumna ithumli mathālāk eina welcome sākhami chi, manglā ningaina welcome sāmi jina. Chi theiya. Nathumwui shimli khavā atam tharan chili, nathumna Khristawui ming eina ithumli welcome sāi. Langmeida nathumwui dukan khavā atam tharan chili ithumli mathālāk eina saksāmi. Hithāda sāda nathum akha akha Tangkhulnao ina kathei thākha, Tangkhulnao hi dukan akhali vākha discount eina mi da hāngda lei chang, manager chi or ot khayorpa chi leida leiakha. Hi khamathāwui apongna wo. Ithum ngalonda khalei, Khristawui lungli ithum ngachonrokda lei kajina. Khrista zangda lei kajiwui amahāna wo. Khrista mazangakha hithāda ngalon khangai, ngachon khangai hi marā kajila. Lydiana awui wuklung chi Varivarāli zangpam ngasakhai thiliya, awui khalei lei saikora hi ngalon kaji haowa. Kala awui vang suikatā maleilāk sāmana. Ithumwui Bangalore hilila chikathā mi kachungkha lei. Chieina ringphālāka. Ishi church ministry sāpaida khalei hi nathumna ngalon chieina sāpaida khaleina. Ojā Remember Remind-na kahāng hāng, akse kahāng ili mamalaimana. UBC church semkāda khalei hiwui paisa hi kashāngnaobing eina marāmana, kha Ukhrulli, Shongfali han yorzatda khaleibing, chibingwui eina chungmeida rai da hāngda lei. Varivarāna mida khalei chi khangalon chi, chi darkar kasāna wo. Chiwui ringkaphā lei jina. Ithum saikora arui ngathor rākazipaida khalei, kala YouTube li nganāda khalei ngasotnao nathum saikoralila, Varivarāna Lydiawui wuklung shomilaga paokaphā zangkapam, paokaphā jiakha Jishu Khristali kahāngna, zangkapam thāda arui ngathor hili pamda khaleibing, YouTube li nganāda khaleibing, nathumwui wuklungla Varivarāna shomiranu, kala awui paokaphā Jishu Khrista chi zangpamlaga nawui mirin chi onngacheinangsaklu. Amen.